Amser cino yn ysgol Glanclwyd yn Llanelwy. Digon ar y fwydlen, ac i rai ychydig o TikTok neu Snapchat hefyd. Maen nhw'n gadael i ddisgyblion defnyddio ffonau symudol fan hyn. Mae ein gwaith ymchwil yn dangos bod y mwyafrif o ysgolion yn gwahardd ffonau yn ystod y diwrnod ysgol, a rhan fwyaf yn gofyn i ddisgyblion gadw eu ffonau o'r ffordd neu yn eu bagiau. Ond yn Glanclwyd, mae'r ddisgyblion yn hapus gyda phethau yn eu hysgol nhw. Dwi'n meddwl bod y polisi'n gweithio'n dda iawn i ni. Yn enwedig i ni fel y chweched, da ni'n cael ychydig mwy o ryddid na gweddill i'r ysgol. A mae'n gweithio'n dda, ac mae'n stopio pobl fynd â'i ffôn nhw gwersi oherwydd pan ti'n gweld y ffôn ti'n cymryd o yn syth, fatha athrawon, a mae'n cael ei roi yn amlen, a ti'n gofyn nôl o diwedd y dydd, am hynny'n gweithio'n dda. 2 blynedd yn ôl, fe nath Ysgol Aberconwy yn Conwy gyflwyno bagiau magnetig arbennig i gloi ffonau ar ddechrau diwrnod ysgol. Mae'n lot o pobl yn siarad mwy, mae ddim lot o wylio rwan, so mae'n neis i gweld pobl yn siarad lot, ddim ar y ffôn. Dwi'n hoffi achos dwi'n teimlo mwy saff, achos os ydy bobl yn ddim gallu tynnu lluniau a fideo heb chi gwybod, ac dwi'n teimlo mae pawb yn mwy yn siarad efo gilydd. Llywodraeth nesaf Cymru fydd yn penderfynu ar reolau ffonau mewn ysgolion. Mae'r ceidwadwyr Cymreig, Reform, y Democratiaid Ryddfrydol a'r Blaid Werdd yn dweud bod angen ei gwahardd. Yn ôl Plaid Cymru, mae angen rhoi pŵer i gynghorau sir i gyfyngu defnydd ffonau mewn ysgolion, ac yn ôl Llafur Cymru, mae'n benderfyniad i ysgolion unigol. Ydy mae'n her ac yn gymleth, ond diogelu lles disgyblion yn bwysig i ysgolion dros y wlad. Fi'n Tessa Marshall, rydw i'n ymgeisydd ar gyfer y Blaid Werdd yn Caerdydd Canol. Beth fyddwch chi'n ei wneud i helpu teuluoedd gyda chostau byw? Byddwn ni'n edrych ar wneud free school meals ar gyfer plant mewn secondary school, ac byddwn ni hefyd yn ehangu gofal plant ar gyfer plant dros 9 mis i 4 mlwydd oed. Sut fyddwch chi'n diogelu Cymru rhag newid hinsawdd? Byddwn ni hefyd yn edrych ar wneud rewilding a sicrhau bod y byd natur yng Nghymru yn actually cael ei edrych ar ôl. Sut fyddwch chi'n helpu'r plant i defnyddio a mwynhau'r Gymraeg bob dydd? Ni'n mynd i creu bil diwylliant er mwyn sicrhau bod pobl yng Nghymru yn gallu defnyddio'r Cymraeg, ddim jyst yn yr ysgol, yn actually gallu defnyddio Cymraeg yn y cymuned. Sut fyddwch chi'n gwella trafnidiaeth gyhoeddus yn Cymru? Un o hoff polisïau fi yw polisi er mwyn creu trafnidiaeth am ddim am pobl o dan 22 mlwydd oed, ac polisi i creu trafnidiaeth a teithiau am 1 punt ar y bws. K-pop neu Taylor Swift? Fi'n meddwl K-pop. Fi'n meddwl fi ddim yn gallu gwrando i Taylor Swift. Rwy'n flin. 4, 3, 2, 1. Booster ignition. And lift off. 4 gyfodwr yn creu hanes. Dyma'r tro cyntaf ers degawdau i bobl deithio mor bell i'r gofod o gwmpas y lleuad. Teithiodd criw Artemis 2 mewn capsul o'r enw Orion gyda thechnoleg newydd sbon yn ei helpu gyda'r daith. Ac fe nath Cymru chwarae rhan hefyd. Cam bach i ddiwydiant gofod Cymru a cham anferth i gwmni ym Mhen y Bont Spectrum Technologies. Peiriannau a gafodd ei dylunio a'i hadeiladu yng Nghymru, gafodd ei defnyddio ar tua 20 milltir o wifrau ar gapsiwl Orion. Beth mae'r peiriant yn gwneud yw marcio a wedyn paratoi y gwifrau ar gyfer y llong ofod Orion. When you look at a moon that inherently just looks different. Mae'r daith hefyd wedi torri tir newydd, gyda'r fenyw gyntaf a'r gyfodwr du cyntaf yn teithio gwmpas y lleuad.
o ran role models a dangos bod y byd yma yn bosib i bobl dim ots beth yw cefndirodd nhw a beth yw demograffeg nhw. Mae yn bosib gyda'r addysg a'r sgiliau iawn i cyrraedd y gofod. Ac roedd croeso mawr adre i un o'r gofodwyr, Christina Cook, ar ôl iddi gyrraedd nôl o'r daith bell gan ei chi, Seidi. O Gymru i'r lleuad, oes mae yna gyffro wedi bod dros y byd. A NASA yn gobeithio roi pobl ar y lleuad unwaith eto yn y blynyddoedd nesaf.